Jottano khunokha ani khapangni takhuk tei songno ang camera bwskango phaimani karon khe haisi nirokno kaisa request khainai kaisa nirokni thanio chini tiprasa rokni thanio chubachu naio chubachu sao tomano twiwi hamale ang kaisa tini aiwi ang kaisa video nuklaha khe khoroksa ani buphaino klaio bobo ani whatsapp o kaisa video roklaha toma video hamale kaisa o borokno help khaikhe chubachu khaikhe belai belai kheno hanai khoroksani jibon hawi thangnai boni bumung wngkha khatong raizomatiya boni para wngkha Chandokpara district Omorpur bo kaisa biyara ba bemar haya majok tonglaha bo doctor o thangui treatment khaiyan muchukjago haifano boni yaphao rang rok rwjaak hingkhe bo saichungsi borokni nukkungo samung rok tangui chajaknai rang puisa rok kisa masa ajanai ta hingkhe je family ni nukkungni ajanai borok si haya hinkhe bwsa bwtwi bwkhai bwsano bahai khe charwmani hinkhe bono chubabani bagwi ang nirokno jotono no koiyo apne thanio bono khok sade wng ma sade wng khokni de wng khokthা de wng 100 taka de wng 200 taka de wng 50 taka de wng je masak je chwng chuba masak bono chuba laijanai bo doctor o thangui chikitsa khaijak muchugo naijak ni muchugo haphano boni oro aswk khomota kwrwijak bo si thwitwi khlaiwi haya klai tongo je nukkungni chubanai je nukkungni kamai khainai borok bosi haya chaya klai tongla hinkhe bwrwi boroklai bwswkle kosto khaiwi ajimanai bono jotono sibaio chwng hai bwrwi ba muchugo haphano bwkhao chukjaya aswk pha rok rwijak chwla haikhe tamani chwla tamani bwrwi hungjakba hinkhe bisiko kwbang sayawi video digi nailaisinai. Kisa naibegira di takhuro bukuro o takhuni obostha na haura tumaro kibo mazakha bo doctor o thangmo sojago haifani boni rang paisa kraini bangai bo thangmaya doctor o thangmo sojakmani na bui dorok osai rok nairok baikhe haifani halia bo doctor o thangmo so ani muchukjak haifani angkre ani khajani takhuk tei buksono ang koijago kha gwnang lukurok chuba phai hankhe urugi hambai thangnai ang poito khlai kisa nirok chuba khangkhe urugi hanai ang wanchogo boni rugi o maharugi ang je achaimani no maharugi ni suniyako na joto ani khajani lukurok bono ang kisa ma koijago kisa na ani haibaikhe chao o rugi no tumarugi bwngkha nirok chuba khangkhe bo hawi thangnai. Apne song nirok jotono o video no nukbaile hana bwswk khar chuchu o video no nugui ang mokol muktui se klaisio aswk khar chungjakha yakung yak rok torsajak bohok rok bo haino phatetwi sing tongsugo toma rugi bo wngkha doctor o thangui chikitsa khaijak sachi aswk rang sikwrwikha khar chuchu hingkhe chwng tiprasa tongjama ba sak bai sak no je chukmani bono chuba laikheba khoroksani jibonle hai thangnai khoroksani jibono tei khoroksa borok thangui chubawi
bani live no kaham khaikeba bo haino busuk hajano bani busabutui haino bani buhui haino hingke bono chung je sukma sakno suba laijanai hi ang ni rokni thani o koijawo hingke tei waisa poro hingke khoroksa no video rok hnai bono sawo hingke ang bono sungjakta account number roi roi bo himani borok nangla ke account number roi nai ho tei waisa poro hingke otak ano video rok hnai hingke bo khoroksa youtuber no yong triprasa bo haino borok nokanda rok pho chanduk para hingke boni kaka klai pho hingke hai bo nijini nokandar nijini jaiti ba kaka klaio hingke ba bo bai boni pi bai yong triprasa bo khoroksa blogger na borok jogajog laili hana hingke boni pi no video khaioi rohodi hi hongoi bo nahomani hainbai no details no account number rojekho hingke sobabani joto muchugui tongla hingke ani video ni tolao comment box o thangoi comment khaibai di hingke ang tei waisa video khaipinai apni rokno thungfrai details roi robaina hingke bo ano whatsapp o roi rojak bai ani channel o dadi hinta jate ani video no kabang ke share khaibai di viral khaibai di news channel rok bo nuklang thang ang jotono no koiyo jate ani video kabang ke share wnglang thang viral wnglang thang jate joto ni chini joto chung je triprasa tongnai rok ni oro no sokbailang thang nukbailang thang je nijini sago klainai bono samano busuk no kosto busuk no prasi khe bo ma tongjak hina muchuk fano chukjaliya khaini muchuk fano toma khaisinai sakba ani video ni rok chajak hingke like khaibai di comment khaibai di tei katal subscribe khaikha tongkhe khai rok baijak di hingke asuk o kabang sayawi aro naman snai ani video no jotono hambai।